In ler pour nou bilten spor. Bonswar e byenveni. Apre en sezon defini par konsistans, determinasyon ek bann performans remarkab, West Boys in sirmont tou lekspektasyon pour asir sanpyon tit League One e konfirm zot stati konman meyer lekip dan sa lig. Zot sikse i non selman mark en gran lakonplisman pour sa klib, me osi souliny zot prezans dan foutbol lokal. Viktwar 1-0 lo Baie Lazare dan zot dernyen match yer i fer ki sezon prosen zot pou zwe dan Championship. Zot ti resevwar zot trofe avek Vis Chairman Federasyon Foutbol, Msye Dolor Ernesta. Nou'n debrouye, normal, konm performans. Nou'n byen, byen travay sa sezon. Ya, mon performans ti normal, pa bokou konplikasyon. Mon ti normal, mon kapab vin seksi. Ya, mon normal. La zot lekip in mont dan dezyenm divizyon la, ki zot ekspekte? Se bon, sorti kot West Boys. Dan premye divizyon la. Premye nou lekip i monte, mont pli o. Me wi, nou a vin sanpyon pour Sesel. Wi, laba i tough, selman konfidans, training, sakrifis zot ale fer li a. Mon war in byen fer, zot in byen fer. Selman mon ti ekspekte zot fer pli byen, selman mon kontan zot in fer. E mon ekspekte zot bouz pli o, zot ariv dan premye divizyon. E mon pou toultan la siport zot. En pti mesaz pour zot. Kontinyen pouse, kontinyen fer li. Very proud, yes. Sa ti bann reaksyon siporter lekip West Boys apre ki zot lekip i ganny promosyon otomatik pour zwe dan dezyenm divizyon, sa se Championship. Sete zot viktwar kont Glacis ki ti fini garanti zot tit lig apre bat sa lekip lo en skor 10 lo 0. Yer ti dernyen game pour sa lekip sorti Was Mahé. La zot lobzektif se rod 3 pwen e zot pa ti anvi dezapwent zot bann siporter ki ti'n desann pour vin regard zot. Baie Lazare osi a serten moman ti dan lakours tit lig, me West Boys ti met en gi an plis. Toulede lekip ti pe domin sa game, sirtou dan sa milye teren, e osi zot ti pe kit en defans solid. Kot la toulede lekip ti pe war zot pe ganny difikilte pour skor gol, zis parey dan 15yenm minit zwe, Zinola François i zwe en zoli boul avek Christian Ernesta ki li i met sa boul an deor target. Ankor menm zafer i arive dan kan West Boys, ler Raza i zwe en pti boul avek Christopher Larry, malerezman li son shot pou ganny bloke par Marius Confiance. Dan dernyen 20 minit avan premye lanmwatye i fini, lekip Baie Lazare ti vin pli ofansiv dan zot latak. 30yenm minit zwe, Marlon Adrien i esey en lesey an deor kare, me keeper Freddy Young pou met son aksyon anba kontrol. Marius Confiance pou lev en corner, me keeper Young i fer bon parad pour tir danze. Sa lekip Ver pa ti anvi fini sa premye lanmwatye lo en draw. La zot ti pres pour fer tranble lasenn gol ler Hayden Esparon i fer en cross ki trouv byen pour latet Julian Cat, me keeper Young pou montre son abilite plannen. La toulede lekip ti antre dan vestyer lo en skor 0 lo 0. La dezyenm lanmwatye se West Boys ki sorti pli for ek bi pour ranport 3 pwen dan zot dernyen match. Malerezman zot bann lesey pa ti pe trouv target. Dan 54yenm minit zwe, en bon zwe lekip par sa tim dan Was Mahé, me defanser Confiance pou dir Malgas Rato pas pli tar. Ti pran selman 19 minit pour West Boys skor premye gol dan sa rankont. Sa i vin atraver en cross par Malgas Raza ki tonm byen pour Marcus Maria e li pa gat sa sans pour met boul dan file. Sa ti osi en super sub par Marcus Maia. Sa ti osi le sel gol dan sa rankont. Sa viktwar i fer ki West Boys i fini dan premye pozisyon dan League One avek 46 pwen e ganny promote pour zwe dan Championship sezon prosenn. Vreman difisil, me anmenmtan mon bezwen remersye bann dimoun ki'n ed nou pandan sa sezon, menm bann ki'n ed nou pandan bann sezon avan, ki tousala in ed nou. Ozordi nou kapab ganny sa lakoup. Nou toultan nou desann pour nou ganny 3 pwen. Kan nou ti fini ganny lig, lobzektif ozordi se ti pour ganny 3 pwen. E nou'n fer li. E parey ou'n war, ler nou konmans game, lapli pe tonbe, la lapli pe tonbe. Sa vedir montre sa sezon nou ganny bles. Nou konnen pou vreman difisil, dan tim pour le moman nou annan en melanz eksperyanse apre bann zenn zwer. Definitivman, ler ou mont lo en step en pe pli o dan Championship, ou bezwen fer en pe recruitment, me selman avan, nou ava gete. Nou konnen pou difisil, me selman aim lannen prosenn se pour mentenir nou pozisyon dan Championship. Pa en parkour ki'n fasil, menm si i annan bann ti ups and down, training, nou bann zwer, coach, management. Antre nou bann zwer menm nou fer en ti sakrifis, sakrifis ozordi pour nou fer nou gannyen lakoup. Sakrifis, disiplin dan lekip, aler pour training, aler dan game. Bann release pandan drwa travay osi ki'n ed nou. Mersi sou kantite, menm parey PUC, menm drwa travay, etsetera. Kontinyen donn nou sipor, dezyenm divizyon pa sa ki fasil. Nou ale, nou al lager. Me selman ozordi mon osi mersi mon lekip. Parski pa'n fasil, mon ti pa bon, en. Ozordi ou menm ou ki'n skor sel gol pour lekip la, ki ou santiman? Mon santiman zwaye akoz mon kontinyen, akoz coach in demann mwan pour mwan, ler mon fer mon larantre, se al delivre pour lekip, e mon, vreman sa se loportinite ki mon'n kapab delivre, e mon bezwen felisit tou bann zwer e coach e management pour sa sikse ki'n arive ozordi, pour sa viktwar e sorti sanpyon dan la divizyon. E nou kot SBC nou profite, nou dir felisitasyon lekip West Boys. I annan de match ki'n zwe ozordi lo Stad Linite. Northern Dynamo i perdi 1-0 kont Tigers. Apre lo Stad Linite, Mont Buxton avek Mavericks i reste lo draw, 2 gol lo 2. Demen, de match lo fixtures lo Stad Linite dan Absa Premier League, Saint Michel pou zwe kont Saint Louis. E sa pou konmans 6 er edmi, e menm ler lo Stad Popiler, Au Cap li, i pou rankontre Glacis. Lo Beach Soccer Arena osi pou annan, pou okipe de match lo progranm demen. Tou pou konmans 6 er diswar, kot One-Stone pou zwe kont Perseverance. Apre, lot match i ekspekte konmanse 7 er en kar, kot la, La Digue Power Boys pou zwe kont MLUH Survivors. Apre, i annan de match volleyball ki'n zwe ozordi. Anse Aux Pins Sisters ti pe zwe kont Neo Girls. Se Anse Aux Pins ki bate 3-0. Apre, ARSU Boys li, i fer viktwar 3 lo 1 lo Outsiders. Dan naze, Seychelles Aquatic Federation ti tou resaman organiz zot sanpyona nasyonal group laz ki ti deroul pandan 4 zour kot basen naze Roche Caiman. Sa sanpyona ti anmenn ansanm tou le senk klib ki afilye avek SAF, kot la bann nazer ti demontre zot profonder, konbativite ek potansyel dan naze, kot alafen ti annan kat nouvo rekord ki ti ganny mete. Pandan 4 zour konpetisyon, 110 atlet sorti dan klib Mahé Skimmers, Aquafins, Toto, Praslin Aquatic Sports Club ek Adventure Sports Club ti bataye dan 133 levennman dan bann diferan kategori ek 23 kategori relay. La bann nazer klib Mahé Skimmers ti demontre dominasyon eksepsyonnel, tandis ki Aquafins ek Toto ti mentenir bann performans for e konsistan ki ti donn zot en plas lo podyonm toudilon sa sanpyona. Sa trwa klib ansanm ti kolektivman anmenn standar sa sanpyona, kot la zot ti konstaman mont lo podyonm e osi anrezistre bann performans dan letan rikord. Bann lezot pti klib ti osi fer bann kontribisyon valab. Praslin Aquatic ti fer bann bon rezilta, menm si zot ti napa bokou nazer, menm parey avek Adventure Sports Club. Sete Conrad Opperman ki naz pour klib Mahé Skimmers ki ti ranport plis meday dan sa sanpyona, sa i 11, e tou le 11 ti lor. Megan Moustache ki naz pour Aquafins ti ranport 10 meday, wit lor ek de bronz. Liam Openg sorti dan klib Toto ti ranport set meday lor. Lot nazer Mahé Skimmers, Hillel Marie ti ganny nef meday, sis lor ek trwa larzan, e son ko-ekipye Aliel Morgan ti ranport li sis meday lor. Ti osi annan kat nouvo rikord ki ti ganny etabli, sa ti par Conrad Opperman dan 200 met naz par ledo, kategori 12 a 13 an pour bann garson. Conrad i etabli nouvo rikord nasyonal avek letan 2 minit 38.28 segonn. Son frer Cornelius Opperman, li ti etabli nouvo rikord nasyonal dan 100 met naz par ledo pour bann garson 14 a 15 an, avek letan 1 minit 05.98 segonn. Cornelius ti osi etabli nouvo rikord 200 met naz par ledo, avek letan 2 minit 25.60 segonn, touzour dan kategori 14 a 15 an pour bann garson. E Emos Fairley ki naz pour klib Aquafins, li ti efas rikord 50 met naz par ledo 27.39 segonn par Benjamin Lopinto, ki'n la pour 26 an, letan i ranport sa lakours dan 27.34 segonn. Maeskimas i klib ki'n ranport plis meday, en total 178, ladan 87 lor, 46 larzan ek 45 bronz. Swivi par Aquafins avek 105, 35 lor, 46 larzan ek 24 bronz. Toto in termin avek en total 80 meday, 31 lor, 26 larzan ek 23 bronz, tandis ki Adventure Sports Club in ranport trwa meday lor e Praslin Aquatic Sports Club kat, de larzan ek de bronz. I annan Lasosyasyon Lev Pwa Sesel ki pou fer son rankont zeneral. Sa rankont pou fer Sanmdi le 16 Me 2026, NSC Hall Training Gym. I pou konmanse apartir 10 er bomaten ziska midi, e parmi bann pwen lo progranm, i rapor finansyel, bann aktivite ki'n deroule pandan lannen 2025 e osi pou diskit zot plan pour lannen 2026. Lenvitasyon i pour ou ki enterese. Pour plis lenformasyon, telefonn enn ant sa de nimero ki lo lekran. Ebyen vwala, sa ti nou bilten pour ozordi. Mersi pour swiv.